Joto media house rokno lamsogo. Tini chini kaisa kok saklaimung khe omo se chwng Twisa Films ni bwkhaktwi kaisa Kokborok feature film release khaina thangwi tongo o phainai 30 December o. Hwnkhe o film release khaithani joto Kokborok tokeno hamjaknairokno phaina bagwi kha bai khuk bai lamsogo, tamo hwnle chini film bo lamsogo no, omo kaisa anti drugs ni conception. Drugs chanairokno kwbangma amchairogo chwng nugo, lukurok buo, togo ba romo. Phiyaba chini motive obono borok bo chaya chaya no, phiyaba borokno je supply rinai, abo je bwthama, je yarwng yaphang, borokno romnani bahai khe romwi mankhe cha borokno se romna nango, amo hai motive no twi khlaijakmani o movie. Tabuk script swinai tongo o film no, actor wngjak, bo tabuk or present kwrwi lama phai tongo, bo sokphainai, Rajen Debbarma, hwnkhe bo o golpono bo swnamkha o kothomano, hwnkhe aro ang no direct khaikha, hwnkhe tai chini aro actor tongo Manoj, hwnkhe Neresha ni hwnkhe sinibaio, hwnkhe tai Rajendra, bobo Rajendra, bobo Rajendra, aro tai khoroknwi kwtal actor tongmani, borok khoroknwi no Rajendra, hwnkhe tai norokni jotono sinijak, chini Pinaki, bono Tulung Tulung Girl hinbo sinijago, hwnkhe bobo oro actress tongo, lama phai tongo, tai swrapsa o sokphainai borok. Tokhono chwng jora kom wngmani bagwi chengwi rikha. Hwnkhe o film no produce khaikha yang ani yagra tongo. O film o villain bo wngjak bo Soitto. Hwnkhe bono Suang khe sinio tabuk, lai thangnai chini Tiprasa movie o bo Suang hwno aro mung, oro bo Suang no mung. Bini mung Suang no thangsinai hinwi uansugo. Director le Suang ya phiya. Producer le Suang ya phiya ba. Producer le kaham no. So, nwng thaisa thainwi sadi. Ao, abono chini takhuk director sai khna rwkha. Haiphano ang thaisa sai khna rwna. Naidi, chwng chanairokno, je drugs chanairokno chwng bui nai chwng borokno chukya. Chwng o je main yarwng yapharokno chwng borokno se romwi nai, chini nai mwthangni thani yapharna nango. Khe chwng obonono twinai, obono film no twinai chwng, mane, film khaijakha. Hwnkhe sana thang hwnkhe, kwbangma tongo phiya aswk saliya. Ang chini viewers lukurokno ang koina muchungo. Please chwngno support khaidi, joto artist tongnairokno bo support khaidi. Hwnkhe ang aswkno koina muchungo, naiphidi, belai belai hambai. Sana thang kok kolma ang sakha hwnkhe kok paiya se. Hambai. Atano kaisa swngmung, tabuk swk jora nini Kokborok film o kaibwswk tokhe swnamjakha? Wngkhana, kubini, O bisino kaibrwi, tele saliya, o bisi kaibrwi kanai bo bai. O release wngma de? Release wngma. Kok sa, kaisa kainwi kaitham. Kaibrwi wngkha nini? Kaibrwi, kaibrwi. Sorry. Hwnkhe to phainai bisi rogo tei kaibwswk target rok? Phainai bisi o to tongo, bini no tongo, kainwi kaitham tongo, lamsok rok, sorry, mwkhang rok tongkho. Tongkho, kwbangma tongkho. Acha da, norok drugs ni twi to, basically norok film khainani chaitok kha na. Hwnkhe drugs tamoni hwn, abono a jaga o norok motamoti focus o tubuna naikha. Drugs tamoni hwn? Mane, drugs tamoni hin, abo to chwng aswk explain khlaina thangliya. Phiyaba je manwi chawi dophani thinangni cherairok destroy wngwi tongo. A manwi je a phek kha hwnkhe abo bini destination, thwinani simino destination. Abo kebo ba tei alka pheknai manwi chai phano kisa bini health hamya wngmano. Phiyaba o drugs hwnkhe teibo dokugo thwinani. Je nwng 60 jora phano tiki kha, 70 jora phano tiki kha, abo to mwtaini yago se tongo. Phiyaba abo je jorano shortcut khai twlangmani, a lamano chwng mwthagwi de manno, omoni bisingtwi abono control khainani, abono chini chaitok. Abono ta. Norokni o film ni budget bwswk? Film ni budget aswk bisi bangya, chwng 6 lakh ni. Abo producer no kam. Location rok, norokni o location rok biyang biyang? Location to specially Khumulwng, Bisramganj, Agartala, omo haino khaijak o movie. South o. South ni temple rok tongo, tongo. Hwnkhe specially tamo kaisa ei chwng mentally abo je drugs addiction de rokno mentally divert khaina nango. O matter no twi karon tamo hwnle o movie wngkha kaisa martial art action movie. Hwnkhe oro specially jemon martial art to kaisa tabuk kaisa game no romjago. Hwnkhe game rok no chwng divert wngwi tongwi manda amtwi rok no. Khaija manno, omo hai rok. Divert de khai mano omo hai no twi khaijak. O movie to drugs no twi base twi khlaijak kha. Abono karwi bo swnamjaknai tei kubuni topic rok ba swnamjaknai kubuni omo hai khe swnamjak tongo. Abo swrwngjaknai manwi to obono je chwng je khoroksa addiction nai ba addiction no kasonani bagwi chwng aborokno actually mentally ayang side o direction riyawi mentally se actually divert khai tongna nango. Kaisa manwi jodi bo kaisa manwi o jodi engage tongkha khe jekunu borok abo bo samung sitra tangnani bini jora se manglak. Hwnkhe amo drugs to kaisa samung sitra no. Drugs no karwi o film tei tamno twi tei swnamjak kha, mane drugs no simi twi da special swnamjak kha? Drugs ya actually, oro drugs simi ya, ei anti samung jara tangnai society o, abono twi, abono basically khaio, angkhe abono drugs supplier, abo je anti, jara anti hero, je villain o je samung tangnai, bo amo twi kwbangma samung bai gwdaljak, je bini business, bini personal life ni wngkos ni benefit no naiwi bo buini society no destroy khaina thangna tongo, abono, aboni against o abo je hero, aboni against o bachao. Nayok bai nayika ni tamo role? Nayok nayika rok borok youth khoroksa sikla, hwnkhe borok fall in love abo twi rok tongo kwbangma. Hwnkhe aroni bisingo borokni life o abo drugs addiction bai gana gini tongphano borok abono aswk saimaya. Hwnkhe borok kwchang sasa borokni life borok tongo. Phiyaba jokhon borok saiman thangkha a gana ni borokno borok naimwthangno borok chaitogo je borokno romnani bagwi omo hai. Tokeni mung to Lamsogo. Tamno lamsogwi eba tamo uansugwi Lamsogoni o tokeni mung rijak kha? Lamsogo hwnkhe khe abo se, tabuk chwng to basically drugs no twi khai tongo. Hwnkhe drugs ni against o fight khainani bagwi joto lukurokno lamsogo, phaidi, join with us. Yes, o bhai. Hwnkhe Tripura haste o tabuk bwrwi rok bo aswkno drugs chanai bangwi do. Hwnkhe oro film bai de phunukjak bo tongo. Amo haino chwng actually addiction no phunuk ya, tamo hwnle kwbang manwi amo hai khe phunuk kha hinkhe buini nugwi se swrwngwi mano. Hinkhe chwng topic no tono, but abo matter no chwng phunuk ya. Suppose nini romdi kwbangma borok addiction no phunuk kha hinkhe jemon special example rimano Salman Khan ni je Tere Naam o cigarette bermani. Cigarette berma to chwrai rok bagwi to hamya ba okra rok bagwi phano cigarette to chaya no. But nungnai to nungo. Phiyaba abo je nungwi je fashion khe khaimani, abo matter no phunuk khe bisi chaya, amoni bagwi chwng abo aswk phunuknani focus o thangya, just discussion tai solution matter no chwng bisi show khai. Ang nini no swngnai. Nwng je actor khai, mane mai mwsamani to kwbangma nuk phaiya to. To phano obono mwsawi aro kapmung eba mwnwimung abo hai rok act rok mano ma khaikha, khlai khe bwswk ma khlaikha, jeno nugwi lukurok bwswk react wngno hai ma khaka. Ang to je ani chaita music album video o nokhorkha. Hinkhe aro to chwng enjoy khaio, mwsao, omo hai se. Hinkhe o film ni simi onek kisu no ang swrwngwi mankha. Phiyaba o film o dukhu mansukha. Belai no dukhu mansukha. Hinkhe oro hamjak laimani scene bo tongo. Haiphano pogwi thangkha. Sal balokmani bagwi 6 year kakha ba hamjak laimani pok kha. Hinkhe hamjak laimani pok phano dukhu manmani khe pokya, maximum time no ma kap kha, kapmani roles tongo, kaham kaham no tongo. Phiyaba Lamsogo film ni bagwi ano choice khaimani bagwi ang dara songno puilano hambai ma yapharo. Puila first time ang reject khaijak se o film no. Ang gosi gosi yakho tabuk phano release wngnai kha. Haiphano khaima tongkha. Hwnkhe 1 week le ang twi rok tukui maya wngkha. Abo main thing gunda rok chini so ang aswk khe. Nwng bai sajak kaisa se quote chwngno khwnarwi rwna. Dialogue nai. Dialogue jeta nwng tabuk nwng muitu mankha abo nwng pogwi manglak o film o. Bos pokha, 6 year wngkha pokha. Ang muitu se manliya. Hinkhe o jorao nwng film khai role se kabo hwnwi saya khe ba. Hwnkhe aphuru nwng kwbwi kwbwi rok de kabwi bai belai bigo. Na, real ma kapkha, ano jephru Khumulwngo jephru chini shot naphuru ano real ba be dakka riwi khiklai kangkhe ani yasku rok amo rok bebak kok baikha real. Ani khwnai bo real romwi se so amtwi khe. So reality se tongmani pura ani chiringmani ama hini se chiringo ang. Yang tai bini co-artist rok ba bebak se martial art hwnkhe ba. Mane real ba be romo ani je real khorang nokhor mani ama hini se nohor sio. Extra wngkha ma aro. But kapmani mokol muktwi rok real no wngkha aro. Tai kaisa hwnkhe nogo ano kidnap khai phuru bo same no wngkha, mane. Kubui no kidnap khai twlang kha hai da? Kubui no. Kubui no, mane real no, floor o yasku sukjak hwnkhe jesuk pain no pura feel, ani life o chang hai se manya. Karon khoroksa actress ba actor wng thang jani kai obtwi ma khaio. Yeah. Chwngle kill ponyiso obo wngkha, kill habwi thango oro. Kill mane o kanta, sor kanta habwi thangkha, mwkhang shooting khai phuru. Oro habwi pakha. Amitabh Bachchan hospitalization wng. Omo kisa misa rok, obo to wngnai no, aswk to. Director ni thani o. O film swnamani to 6 bosor wng thangkha, hwnkhe omono bisi sao no pairwma khe chini society o bwswk develop phai khamun. Hwnkhe omo to 6 bosor late wng thangkha, hwnkhe tabuk kwbangma chini haste o mane omo bahai rugi manjak tongbai je thwiyani lama no mang romjak mang, hwnkhe bwswk dati pairwma khe bahai phai khamun chini. Abo actually je film, je story, je swnamjakmani abo eba present situation no bui bisi base khaio, tokhono o matter khe lifetime ni hini ang uansugo, forever wngnai je topic abo, kaisa ni pore kaisa hamya phaino tongo, abono kasonani omo hai no base wngo omo. Abo khe mane abo 6 year bolte to 17 ni last December o chengjakmani omo. Abono romwi bo 6 year sakha, 17 khe ba, tabuk 23 habya kho, 6 kasuk ya kho, but 5. Hero tamo kok kwcharnani muchung? Hero. Saima black. Lukurokno ang mono kwcharna muchungo. Mane chwng jodi chwng tongmo lamsogo to chini society no twi se khaimani ba, martial art no twi se chwng bibhinno wngwi khaimani ba, anti o drugs no twi se khaimani ba. Chwng jodi sport bai jodi gwdalwi tong hwnkhe, martial art bai jodi gwdalwi tong hwnkhe, chwng mo hai drugs rok nanani bagwi je kono dik diya chwng mane kubulnani thangyawi chwng o jaga tongo hwnkhe chwng omo no wngwi tongwi mano haikhe. Aboni bagwino ang lukurokno kaisa kok kwcharna muchungo. Mane chwrairok kwbangma tabuk samung sitra sitra tangwi tongo, jehetu abo hai wngya tei sport rogo bo khela dula rogo mo hai karate, kung fu bebak bibhinno jagao kubulwi mane khlai tong hwnkhe teibo chini dopha teibo kuchugo kanai ang omo kaisa asa khaio ta. Ar chwngbo agi tabukbo khlai tongo, chwng present tabukbo khlai tongo, chwng martial art no twi khela dula tabukbo chwrairokno wngwi tongo, chwng nijibo thwngwi tongo, chwng niji national meet thangwi thwngwi akwi phaiwi chwngbo sai mano. Bwswk jora khela no thwngwi wngkha hwnkhe bwswk jora bwkhao wngkha. Timo hai ta. Aboni bagwi ang lukurokno mono kwcharna muchungo, phaidi chini film naiphaidi, chini film naimani bisingtwi chwng norok kwbangma swrwngmung manai, ar norok bwkhabo muchungwi thanai. Jaga sai. Release ni jaga hwnkhe town hall o. 30 tarik December. 5ta ni theke songnai hwnkhe ayang. Kaisa no songnai. Kaisa no songnai tei. Ticket ni dam? Ticket to tabuk 150 taka hinwi salaijak tongsa. Karon chwng naidi, je rate ni matter tongmani abo wngkha chini noro audience aswk bangya. Hwnkhe film ni je invest khaijakmani, film o je invest khaijakmani abono karina hinkhe abo borok ni bisingo chwng karina hinwi abo je amount abo khe chwng abono target mano. Hwnkhe aro kebo kebo kami side o khe chwng kisa kom no ma khaio. Hwnkhe town o khe bui others tei Bollywood movie rok tei se huge ri nai tongo khe chwng chini bisingo chwng khe kisa chubalai de man hinwi chwng abo amount no kisa gothokmani jora twi bahai no hinwi kaisa nini chicken kebab tamo tamo chakha hwnkhe aboni sai se bangwi mano hwnkhe ba obo to tamo kisa nainani bagwi ba bai kebo kebo bad samung samung sitra tang tongnai rok chuwak kaisa dam se 2000 ri nung mano hwnkhe omo nainani tamo hinwi uansuk aino. Ang taisa kok sana muchungo. Kok khe mohai se chini o je Lamsogo movie o khoroksa role khainai artist, chini artist khoroksa, Rakhal Debbarma, bo chini film ni bagwi khub chaitokmani, phiya ba bo boni mane imang thani o wngwi bo thwi thangkha, aboni bagwi mane boni bagwi bo chwng khub mane bwkha o dukhu nango, tangwi male bo first to last chini o movie o kwrwi ni bagwi. Phiya ba bo tongmani bisingtwi bono khub kaham role no khai kwlangkha chini o movie o.